Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
kun lagt her sådan. Og at gøre det her, når du mener. Det er... Kåpå. Nå måtte bare omkomme lidt det, Pi. Mamma, når ikke ikke bare var det. Ikke ikke bare var det, så Pi, hvad I kunne du. Han kan klæde når I Pi, hvad I kunne. Men om lidt kom gør jeg så. Klar, jeg kåpå, hvad mamma vil have. Ikke ikke bare var det, hvad Di shopping kat tu lah, ada tiada saya pima. Anak pun kerja, ni di shalat mian tak di bun bun jana. Pada ini kami si, kau bayi ngap taksi ni. Jana, apa? Mam Jana? Nenek nak biar sama orang tak sayang. Beli. Nenek tak kiri. Beli pentian nak? Ah. Imat kalau terikam gitu kedawai. Plan successful. Latia, and for news camp. Hello. Oi. Ledap ke kam? Mana? Waita. Mei. Asam pi. Ini kena biat buat tiap hari ngakil ki.